Enw fi yw Delyth Jewel ac rwy'n aelod o'r Senedd ar gyfer 2010 Cymru. Mae Nadolig wastad wedi bod yn bwysig i deulu ni. Amser teulu, dod at ein gilydd a mwynhau cwmni'n gilydd a lot o fwyd braf. Un o'r atgofion cynhara sydd gen i o'r Nadolig yw pan ni tua 4 mlwydd oed, brysio lawr y grisiau ac oedd Wendy House i fy chwaer a fi. Mae'n debyg oedd mam a dad wedi bod lan trwy'r nos yn adeiladu fe, ond oedd gweld wynebu'r ddwy ohonyn ni yn neud lan am y gwaith, oedden ni'n hollol gyffroes. Rwy'n Gatholig, felly mae'r elfen grefyddol yn bwysig hefyd. Rwy'n ni'n mynd i'r offeryn nosol Nadolig bob blwyddyn ac yn canu carolau hefyd. Fi'n meddwl mae gerddoriaeth yn un o fy hoff bethau am yr ŵyl. Mae gymaint o garolau sydd gyda geiriau hollol adidog. Pan o'n i'n gweithio yn San Steffan, o'n i'n aelod o gôr San Steffan, y Parliament Choir, ac oedden ni'n cynnal cyngerdd llithach ar ôl bob blwyddyn o St John's Smith Square. Felly ar y dydd Mercher, tua diwedd y tymor bob blwyddyn, oedd yn rhaid i ni adael y swyddfa yn gynnar mwyn wneud yr ymarfer. Oedd y whips i fod i wneud yn siŵr bod dim pleidleisiau'n codi, ond oedden nhw ddim yn llwyddo bob blwyddyn. Mae carol yn bwysig i ni yn y tŷ hefyd. Mae fy mam yn gyfansoddwraig ac mae gen i lot o atgofion hyfryd o ganu ei charolau hi o gwmpas y piano gyda Rianedd fy chwaer. O ran beth mae'r Nadolig yn golygu i mi, wel, mae'n gyfnod o oleuni yng nghanol cyfnod tywyll y gaeaf o atgofion, ond hefyd gobaith am y dyfodol. Eleni fi'n meddwl dyn ni angen y gobaith yna'n fwy nag unrhyw bryd o'r blaen. Y cerdd hyfryd gan Iwan Llwyd sy'n crisialu hyn i mi, a fi'n meddwl amdano fe bob Nadolig. Teitl y gerdd yw Caerdydd Nadolig 1906 ac mae'n gorffen trwy ddweud daeth un unau yn hyrfau'r nos, siawns i gyffwrdd ar sêr. Gan ddymuno Nadolig llawen iawn i bob un o randawyr Radio Cymru. Fy newis gerddoriaeth i ydy carol gan fy mam, Sian Jewel, o'r enw Tyrd Gyda Mi i Fethlehem.